A lo largo de la historia de Latinoamérica han existido casos de naciones que con el pasar del tiempo han conseguido ganar territorio nacional. Veamos cuáles son los cinco países latinos que han ganado más territorio. Costa Rica, desde su independencia hasta la actualidad, por lo que respecta a territorio terrestre, se ha mantenido estable. Pero en una victoria en un juicio en el Tribunal de La Haya en el siglo XXI, ganó 36.000 kilómetros cuadrados de superficie marítima. Nicaragua, desde su independencia como país, ha ganado ciertos territorios sumando terreno a su superficie oficial, como fue en el siglo XIX la suma de la zona de la Costa de Mosquitos. Brasil, teniendo en cuenta su extensión cuando se independizó como país al actual, ha tenido una ganancia destacada de terreno en su expansión a lo largo de Sudamérica. Chile, con el pasar del tiempo, desde el siglo XIX, ha ido creciendo en territorio, ganando algunos terrenos que suman varios cientos de miles de kilómetros cuadrados. Argentina está considerado el país latinoamericano que ha ganado más territorio con el pasar del tiempo, ya que teniendo en cuenta su tamaño desde su fecha de independencia hasta la actualidad, se cree que ha conseguido sumar una superficie de unos 2 millones de kilómetros cuadrados.